Salamat sa inyong grasya, sa looy. Salamat sa inyong gugmang may pagubad. Bisan pa, Lord, sa nagkalain ng mga panahon, pangyatagan mo kami o higayon, magkatigom na ini nga dapit, para mag-isip sa imong kamaturan. Magpadayon sa ananda ng mga buluhaton. At mga pag-ampo nga ikaw ang naasa among taliwala. Ikaw ang Diyos nga among isimba o gialagaran, wala na ilain. Hallelujah. Hallelujah. Among gidapit ang balaan ng Espiritu Santo sa among taliwala gila. Namunguhat sa among kinabuhi. In Jesus' name. Ang pulong mo, Ginoo. O Ginoo, kinabuhi sa mata ko sa kanimo, tubig ka sa kinabuhi, tubig ka sa katagawan, walay katapusan, magkaanindot na tagamtamo. Nalay ko niyo ang tulong Ginoo, kinabuhi sa mata mo sa dango kanimo, ika sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot lang tagamtamon. Ibati ko ang kawaw, ibati kong kauhaw sa tubig mo. Karong Ginoo, walay lain, O Lord, walay laing makatagbaw, O Diyos ikaw, wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Ang pulong mo, Ginoo, sa mata ko sa ngamunang o kanimo, tubig ka sa katagbawan, tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot na tagamtamon. Ibati kong kauhaw, ibati kong kauhaw sa tubig mo. Diyos ikaw, wala ang Espiritu, tubig ka. Ibati kong kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon Ginoo, walay laing makatagbaw, O Diyos ikaw, wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Hallelujah. Oh, Diyos, tubig ka na may naghinlo pagkakusa sa among kasing-kasing. Bisan pa sa among una-una, Lord. Salamat kayo nga anak kagunay, nakikuban, nagpahinumdum sa tanang mga ginaangay ng mga pagkabuhaton. Hallelujah. Hallelujah. Jesus name. Pagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo, ako sa
ako, kung ako bawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Kung kauhaw sa tubig mo, tubuhi ako, karong Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka, sinabuhi ko. Yes, Lord. Hallelujah. Dalay ko nubalaan nga mong Diyos, nining taknaas kagabion. Padayon ka na mong gidayag ka sa pasaluatan. Huwag kay padayon sa blimog yung pingan, matagusa sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, sa imo padayon nga paghatag proteksyon ka na mo. Bisan sa tulong simana at gabi. Lord, nasayod kami nga bisan usa-usahon pa namo paghalad o mapagpasalamat dili pa kini paigo. Luyo sa kaayo nga imong gipabati kanamo Ginoo. Salamat sa kaiwan sa imong panglawas. Salamat sa imong grasya ug mabutang. Dinig kagabion padayon kanamong gidapit. Nga ikaw ang mamuhat sa tagsa-tagsa namo ka makasing-kasing. Ablihi ang among espirituhanong pangunauna aron masabta namo ang imong pulong nakatagana aron sa kagabion, Lord. Gamiton mong maing kasangkapan ang imong anak, Brother Hinuso. Mapuno siya sa gahong ug sa kaalam nga kinahanglan aron padayon yang tin-aw nga ipahayag ngani kanamo ang imong mensahe. Mabati namo ang imong presensya ug ang balaan nga Espiritu Santo may magpadayon sa pagpamuhat kining tanan ang gipangayo ilawman pinaagi sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga among manuluwas. Amen. Amen. Sab. Pagkakaro ng cake. Tapos itong medyo pahit ito na. Hindi ako. Ngayon pa rin ako cake. Salamat din kong cake. Kung itong ikuan ba. Ikuan doon natin makakuan sa pulo na pagino. Ako na nang ikuan sa kong kokalikon. Muna salamat ko kay na ang karon magud nga kuan ga muning gakuan sa akong kinabuhi ba muning gakuan sa kuha murag ginakuan na bitaw ko sa kaaway murag ginakuan ako ba ha